Tsis tau los ces Eeb los mus tsev. Eeb los puag tom tsev, Eeb los lawv tsis tau los. Taug kev los no puag tom saib deb cav. Tsw chiv tshaj plaws, lawv cov ntoo lawv kuj rau chiv huv. Ces hnub no lawm, xyov mus qhov twg mus kuj mus. Taug kev los taug, tsis taug kev los mus tom roob mus kuj mus. Mus kuv muab yog leej twg. Qab los mus tsev na, ntsis tsaus ntuj rov qab tuaj. Deb kawg tiag na, ntawm no tom tsev kuj deb kawg na. Ib ntu kev ho deb thiab os. Peb tuaj ces peb tuaj nrhiav tau lawv ntawm lub tsev no. Lawv tuaj tos peb puag tom lawv lub xav ces tos tau peb puag tod ces lawv ho coj, lawv ho nrhiav txiv rau peb de sab nraum no ces peb ho los puag nraum no na. Ces deb deb ces, deb deb ces peb thiaj li tsis los na, peb thiaj tsis los ces peb thiaj li pw los yog peb thiaj nyob nraum no los mas, ces peb thiaj tsis los na. Ua zog tes zoo no xwb tiag lawm. Nyiam tshaj plaws. Nyab mus nrad mus na. Nyab mus nram no mus na. Nram qab tab tuaj. Ho kuv ces kuv taug kev no sab nraud. Taug kev no sab nraud los mus seb deb los ze na. Hnub ib peb tuaj peb caij tsheb xwb ces zoo li ze ze xwb, tab sis hnub no kuv sim mus ko taw ib zaug seb deb ze na. Peb tuaj deb tiag tiag na lawm. Tuaj yim cuaj ntxeev ntuj yim cuaj ntxeev teb li. Ib tsis paub tias peb teb chaws xyov nyob qhov twg, nyob ncaj qhov twg li lawm. Xyov cas peb tuaj deb tshaj plaws li lawm. Tuaj deb tiag tiag li xwb. Tsag tsib na, lawv teev hawm no si na. Ua lawv muaj txiv, muaj paj. Ua lawv tsob paj zoo nkauj heev os. Lawv tsob paj no zoo nkauj tiag tiag lawm. No puag pem ces yog hav kas fes li hav kas fes xwb lawm. Kuv sim mus ib zaug ko taw seb deb ze lawm. Kuv tsis muaj maiv ces kuv xuas kuv tsis muaj maiv tiag los kuv tsis muaj kuv lub koob thaij no mas, kuv tsis muaj koob thaij ces kuv xuas kuv lub maiv tsom thiab kuv mus kev ceev heev tes co co na, co co tes nej mam saib na. Kev loj tiag tiag. Ib co ntawm no yog txiv mos na. Cov no na, txiv ncw tshaj plaws lawm. Seb lawv hais tau rau lawv de los yog lawv hais tsis tau tau na. Cov no mas ncw tshaj plaws. Sis mas yog txiv mos cov no na. Cov no mas yog txiv mos no tseem qis xwb na. Tab sis zoo li no mas yus ho yuav de tsis tshua ntsu thiab no los mas. Tuaj los nag tes pas dej pas dej xwb kev no na. Ho cov siab siab no ces yog cov xab txob, os tsis yog hwj txob, hwj txob na. Ntau tiag tiag. Teb chaws no mas lawv paub ua laj luam los yog lawv muaj tswv yim zoo, Lawv ua tau ntau yam coj los muag thiaj li tau nyiaj ntau tshaj plaws. Kuv tsom rau nej sawv daws nrog kuv saib na. Ces caum wb ob niam txiv thiab ces caum kuv tus txiv tsev wb na. Lub neej txom nyem ces tuaj ua zog deb deb, me nyuam los tsis muaj, ho yeej yog wb niam txiv qhuav xwb ces wb tuaj ces tsis muaj neeg zov tsev na, yog kuv niam lawv zov xwb na. Kuv niam lawv pab zov xwb. Kuv niam lawv pab zov wb lub tsev xwb ces wb cia tuaj li lawm xwb na. Rau qhov tias txom txom nyem ces tsis tuaj los tsis muaj nyiaj siv ces xav tias tuaj no ces cia tuaj xwb na. Ces hav nyom no tsis kav mas tawg paj paug xwb, nyom dab tsi na, tawg paj tawg zoo nkauj tiag tiag li. Zoo nkauj tiag tiag na, nra pauj pem tej pem li na. Es tus no kuj zoo li ntawd thiab na. Ces kuv los mus taug kev loj los mus na, deb kawg, tseem deb tshaj tuaj saud tuaj thiab. Deb tshaj tuaj saud tuaj thiab os tsoom phooj ywg. Nej pab caum pab share los yog pab tsa tsa li no rau wb niam txiv thiab na. Tsa tsa li no rau kuv tus txiv tsev thiab. Muaj li cas los thiaj li, nej thiaj li tau pom na. Pob, tim tej no yog hav kas fes tag nrho na. Ntau tiag tiag na, teb chaws no na lawv ua kas fes kiag kiag xwb. Cov ntoo loj loj rau puag pem roob no ces yog lawv cov hav ntoo kaus xus na. Tim tej no tias hav kas fes thiab hwj txob sib xyaw pes daws na. Ntau tshaj plaws li na. Ntau tiag tiag lawm. Ua tau ntau no ces yus tus dej ces ib com ntawd ua 10 txheeb xwb na, ib com 10 txheeb xwb ces yus tuaj ua rau lawv ces lawv tau nyiaj ntau tiag tiag na. Tsis muaj nyiaj lam ua xwb os phooj ywg. Txom txom nyem txawm hais tias li ntawd xwb los lam tuaj ua na. Kuv sab tes puav xwm mob nyus nco xwb na. Kuv cov tes tsis zoo nkauj kiag li na. Xwm mob nyus nco xwb na. Xyov yuav ua pes tsawg hnub thiaj tau nyiaj mus tsev li lauj. Deb tshaj plaws na. Tuaj pog pem tsev tuaj txog qhov no ces tag, wb ob niam txiv ces wb ib niam txiv no mas, Hmoob Nplog ces lawv tias ib niam txiv no. Tiam sis peb nyob teb chaws no ces peb hu ob niam txiv no, ob leeg ces hu ob niam txiv no. Lem qhov no mus pem no na, peb pw pem no na, pem no na. Ob niam txiv ces tuaj pog pem tsev tuaj ces tag li ob caum, ob leeg, ib leeg ces tag ib caum, ib caum ib puas, ib caum ib ntau na, tes 1100 ntau na. Tuaj txog rau thaj chaw no na, thaj chaw peb de txiv no na. Tag nyiaj ntau heev na. Peb pw tom no na, peb pw tom no ces mus puag tom lawv los na, deb kawg nkaus na. Los txog lawm, mus thov txhuv tsis tau txhuv ces rov qab los lawm, noj zaub no xwb tsis muaj nyiaj nqaij noj. Lawv cov xwb. Ub,